Ӕрыгон цырд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студентон уалдзӕгӕй тӕмӕны бацыд. Архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой кафты, театралон аивады. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн республикӕйы аивадмӕ культурӕйы сгуыхт кусджытӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан – курдиатджындӕрты раиртасын. Уыдон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны номӕй архайдзысты студенты уалдзӕгы республикон къӕпхӕны. Фестиваль бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Аивадон уацмыстӕ, кӕфтытӕ, уӕлӕдарӕсы равдыст. Фӕсивӕд сӕ курдиат ӕвдисынц куыд сфӕлдыстады, афтӕ спорты дӕр. Ацы бонмӕ студенттӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Сценӕмӕ рахизыны размӕ хъуамӕ дӕ мидтыхстыл фӕтых уай. Мы, например, готовились за год до начала, уже придумывали музыку, как-то понимали, в каких номерах будем участвовать. Конечно, хочется занять все первые места, но а так будем ждать, надеемся на лучший исход. Фестивальмӕ фӕсивӕд рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Зӕгъӕм, экономикон факультет алы номинацимӕ дӕр равдыст бацӕттӕ кодта. Равзӕрстой ахуыр ӕмӕ аивадон архайды раззагдӕрты. Мы участвуем сразу в нескольких номинациях, около 6, 7, 10. В этом году все подготовились достаточно хорошо, поэтому, думаю, да. Может быть, не все первые места, но, по крайней мере, выступим достойно. Ерыстӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Алчидӕр архайы жюрийы уӕнгты сцымыдис кӕныныл. Залы дӕр студенттӕй къух бакӕнӕн нӕй. Алчидӕр сӕ бӕллы йӕ уарзон факультеты уӕлахизмӕ. Студвесна – это всегда большой праздник, который многие ждут с нетерпением, к которому участники готовятся заранее, некоторые за несколько месяцев, а то и за год вперед. Мне очень понравилось, потому что сегодня были показаны очень яркие, необычные номера абсолютно в разных жанрах. Бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ студентты уарзондӕр бӕрӕгбон цалдӕр хатты аргъӕвтой, фӕлӕ командӕты архайджыты ныфс нӕ асаст, сӕхи цӕттӕ кодтой. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй дзӕгъӕлы нӕ. Надеемся, что студенты все-таки в нынешнее непростое время почувствуют небольшой праздник и ну, будут понимать, что жизнь продолжается, и творчество как раз это то направление в жизни, которое всегда может быть, приносить какой-то позитив. Студентон уалдзӕг ӕрвылаз ӕрбамбырд кӕны ног архайджыты, семӕ та ног курдиӕттӕ. Ӕнӕаивгӕ дзу ӕрмӕст хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст. Лӕвар та йӕ ӕвӕллайгӕйӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.